الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين حبيبنا الكريم ورسولنا العظيم وشفيعنا يوم القيامة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara kaum muslimin sidang jemaah sekalian, pertama sekali saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada saudara yang dirahmati Allah. Yang pertama adalah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu yang seringkali diingatkan bahawa takwa ini merupakan bekalan yang terbaik yang kita bawa bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam untuk mencapai takwa, tidak boleh lari dalam keadaan pada hari ini saudara sekalian kita melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan, segala tegaan, segala perkara-perkara yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Dan bertepatan seperti yang telah kita dengarkan tadi dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran, surah yang ketiga dalam Al-Quranul Karim, ayat 102, Allah Ta'ala menyebut, Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah, takutlah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Takutlah kepada Allah dengan sebenar-benar takut kepada Allah. Sekiranya pada hari ini kita takutkan dengan seorang, kita lari daripadanya. Sekiranya pada hari ini kita takut dengan binatang buas, contohnya harimau, kita mengelak untuk berhadapan dengannya. Tetapi dalam keadaan arti kata takut kepada Allah Subhanahu wa taala ini saudara sekalian, bukan semakin kita jauh dengan Allah, tetapi bila mereka yang takut kepada Allah, mereka semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah. Dan yang kedua, marilah saudara sekalian bersama-sama kita memperbanyakkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan lafaz yang mulia, kalimah yang mulia, alhamdulillah. Segala puji-pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang layak dipuji hanya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sedang hadir sekalian? Kerana Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita yang apa kita miliki pada hari ini semuanya datang daripada Allah. Yang kita ada pada hari ini semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh tidak saudara sekalian, kita perlulah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat-nikmat, daripada sekecil-kecil nikmat sehinggalah sebesar-besar nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Saudara sedang jemaah sekalian, jika kita melihat dalam ayat yang telah kita bacakan tadi, wala tamutunna illa wa antum muslimun, janganlah kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Islam ini saudara sekalian juga merupakan nikmat daripada Allah dan juga merupakan nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita bicarakan nikmat tuan-tuan, nikmat satu anugerah yang diberi oleh Allah, dan dalam masa yang sama juga bila-bila masa Allah Ta'ala boleh mengambil nikmat tersebut. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita dalam keadaan hujung hayat kita, biarlah mati tadi dalam keadaan Islam,
dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak menggambarkan di sini tuan-tuan, Islam ataupun iman yang kita miliki pada hari ini, kita tidak mampu menjaminnya sama ada mampu kita bawa sehingga hujung hayat kita. Kita tidak mampu nak meyakinkan ataupun dalam keadaan hujung hayat kita mampu untuk melafazkan kalimah la ilaha illallah, dan ia merupakan nikmat yang cukup besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah Taala mengingatkan kepada kita saudara sekalian, kerana terlalu banyaknya nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala ini, Allah Taala berfirman dalam surah Ibrahim, surah yang ke-14 daripada 114 surah. Dalam ayat 34 Allah Taala menyebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Dan sekiranya kamu yang pada hari ini saudara sekalian kita ingin menghitung nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, la tuhsuha, nescaya kamu tidak termampu untuk menghitung. Dan menggambarkan di sini bahawa Allah Taala mengatakan kepada kita ini merupakan hamba yang lemah. Nak mengira nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala ini pun kita tidak termampu. Apatah lagi dalam keadaan kita, dalam keadaan pada hari ini saudara sekalian, banyak perkara-perkara sama ada kita ini tergolong di kalangan mereka yang bersyukur dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala ataupun tidak. Bahkan Allah Subhanahu wa taala juga berfirman dalam surah Al-Kahfi, dalam surah yang ke-18 ayat 109, Allah Taala menyebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, qul katakanlah wahai Muhammad, kana al-bahru, seandainya lautan, semua jenis lautan tuan-tuan yang dirahmati Allah, sama ada lautan air masin ataupun lautan air tawar, midadah, lautan ini dijadikan tinta, li kalimati, untuk mengira kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala, la nafidal bahr, nescaya lautan ini akan kering puntang, qabla an tanfada kalimatu rabbi, sebelum kita sempat untuk menulis ataupun habis menulis kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala. Saudara sekalian, bila kita membicarakan kering puntang ini, lautan ini, contohnya di hadapan saya minum segelas air sampai habis, tetapi masih lagi ada sisa-sisa di gelas tersebut. Tetapi tak digambarkan di sini kering puntang ini dalam keadaan sedikit pun air tadi habis sebelum sempat kita menulis kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala. Walau jina bimislihi madada, dan sekiranya kami mendatangkan lautan yang sama banget sebagai bantuan, nescaya sedang hadir sekalian. Allah Ta'ala menyebut dalam keadaan kita masih lagi dalam keadaan tidak mampu ataupun tidak habis untuk menulis kalimah-kalimah Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin sedang Jumaat yang dirahmati Allah, nak mengajak kepada saudara sekalian, nak menggambarkan di sini contoh hari ini dalam keadaan kita merasakan apa yang kita miliki hari ini, kita sudah cukup hebat dengan harta yang kita miliki, dengan ilmu yang kita ada, dengan mungkin pelbagai pangkat dan sebagainya. Tapi sebenarnya pada pandangan Allah, pada sisi Allah Subhanahu wa taala, ia hanya terlalu kecil dalam ilmu Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, persoalan di sini saudara sekalian, bila kita membicarakan nikmat Allah, nescaya ia terlalu besar, terlalu panjang untuk dihuraikan ataupun diceritakan. Persoalannya, adakah pada hari ini kita sudah menunjukkan ataupun kita sudah menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang dikatakan bersyukur di atas segala nikmat-nikmat? Tidak boleh tidak saudara yang dirahmati Allah, selain dalam keadaan kita melafazkan alhamdulillah di atas segala nikmat tersebut, perlulah kita buktikan dengan anggota badan, iaitu dalam keadaan pada hari ini kita melaksanakan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan sebagaimana dalam Al-Quranul Karim, Allah Ta'ala menyebut dalam surah Al-Baqarah, surah yang kedua ayat 21, Allah Ta'ala menyebut, ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum
la'allakum tattaqun. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, bukan sekadar orang Islam, bukan sekadar orang beriman, tapi sekalian manusia sedang hadirin sekalian, beribadahlah kepada Allah, kepada Tuhan yang kepada kamu, Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu dan orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mengatakan di sini bahawa seluruh manusia sebenarnya dalam keadaan kewajiban menyembah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita bicara manusia sedang hadirin sekalian, termasuklah di sini mereka yang beriman kepada Allah dan juga yang tidak beriman. Sama ada mereka ini yang tinggal di Malaysia ataupun di tempat yang lain di seluruh dunia ini, ataupun di dalam alam yang Allah Ta'ala ciptakan ini, mereka semuanya wajib beribadah, menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, dan antara nikmat yang paling besar di akhirat kelak, saudara sekalian, mereka yang beruntung apabila hamba-hambanya ini dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan gelaran ya ibad, wahai hamba. Dan ini merupakan mereka yang beruntung, saudara sekalian. Dan persoalannya bagaimana pada hari ini di dunia ini, dalam keadaan di akhirat kelak Allah Subhanahu wa ta'ala nak memanggil kepada kita, wahai hamba-Ku. Seandainya dalam keadaan pada hari ini kita jauh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Persoalannya sedang jemaah yang dirahmati Allah, bila kita melaksanakan ibadah di dunia yang fana ini, yang sementara ini, kita tahu bahawa balasan ataupun ganjaran yang besar sesiapa yang melakukan ibadah ini di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan masalahnya ganjaran pahala ini, saudara sekalian, kita tidak lihat ataupun kita tidak nampak di hadapan mata kita. Dan apabila satu benda yang kita rasakan ganjaran di padang ataupun di padang mahsyar kelak, ataupun di syurga kelak, satu benda yang mungkin kita katakan masih lagi jauh, ia menyebabkan terkadang dalam diri kita merasa malas untuk melaksanakan solat, merasa malas untuk membaca Al-Quran, dan kita seringkali mengharapkan sesuatu balasan ini dengan cepat. Dan ini juga disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Anbiya, surah yang ke-21 ayat 37. Allah Ta'ala mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, khuliqal insanu min ajal. Khuliqal, sesungguhnya, yaitu kejadian manusia ini dijadikan dalam keadaan bertabiat tergesa-gesa dalam semua hal. Inilah saudara sekalian, kita seringkali mengharapkan balasan tadi, satu balasan yang cepat. Kalau boleh hari ini kita membaca Al-Quran, walaupun kita tahu membaca Al-Quran, Rasulullah SAW menyebut membaca satu huruf dalam Al-Quran, Allah Ta'ala memberikan kepada kita ganjaran 10 pahala. Tetapi pahala ini kita tidak dapat lihat, pahala ini kita tidak nampak, dan balasannya di akhirat kelak. Inilah terkadang sedang hadirin yang dirahmati Allah, menyebabkan dalam keadaan pada hari ini, sama ada kita melaksanakan satu perkara tadi benar-benar ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sebagaimana juga Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Bayyinah, surah yang ke-98 ayat yang ke-5, Allah Ta'ala menyebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Padahal mereka tidak diperintahkan melainkan supaya menyembah Allah dengan mengikhlaskan ibadah kepada-Nya, lagi tetap teguh di atas tauhid, dan supaya mereka mendirikan solat serta memberi zakat, dan yang demikian itulah agama yang benar. Saudara kaum muslimin sidang jemaah sekalian, bila kita membicarakan ibadah, kita akan kaitkan dengan keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan inilah saudara sekalian, dalam keadaan pada hari ini, suka saya membawa kepada hadirin sekalian untuk kita membezakan yang dikatakan abid dan yang dikatakan abdi. Abdi yang boleh memberi arti hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kenapa saudara sekalian, walaupun dalam keadaan hurufnya lebih kurang sama, bunyinya lebih kurang sama, tetapi abdi dengan abid merupakan satu makna yang jauh beza. Kita hari ini rata-rata dalam keadaan yang dikategorikan dalam keadaan abdi, yaitu hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa saudara sekalian? Contoh dalam keadaan pada hari ini kita melihat dalam ibadah solat, contohnya yang paling mudah. Dalam sehari kita melaksanakan 5 waktu sehari semalam. Berapa ramai di kalangan kita yang ikhlas benar-benar solat kerana Allah? Bila kita mengangkat takbiratul ihram, Allahu Akbar, adakah dalam keadaan kita benar-benar ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Ataupun kita laksanakan tadi sekadar semata-mata kita takutkan neraka Allah? Ataupun kita melaksanakan solat tadi kerana semata-mata mengharapkan balasan syurga Allah Subhanahu wa ta'ala? Sebab itu dalam keadaan ini tuan-tuan, bila niat kita tidak ikhlas kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, kita sekadar melakukan solat tadi ibarat berpatah melepaskan batuk di tangga, sekadar melepaskan kewajipan kita melaksanakan solat tanpa kita merasai kelazatan solat, tanpa kita merasai kemanisan ibadah solat. Contohnya saudara sekalian, ibarat seorang musafir pengembara di padang pasir dalam keadaan kehausan yang tidak ada air, tiba-tiba dia menjumpai sedikit air dan dia minum dan hilanglah kehausan. Dia merasai kelazatan air tersebut, walaupun air tadi merupakan air tawa ataupun air yang bukan ada manisan dan sebagainya. Tetapi samalah juga saudara sekalian, mereka yang merasai kemanisan ibadah, mereka ini benar-benar dalam keadaan melaksanakan ibadah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya saudara yang dirahmati Allah, apabila muazzin melakukan azan, sama ada di masjid kita ataupun di surau, di taman-taman kita, bila melakukan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Dalam keadaan tersebut kita di dalam rumah kita tuan-tuan, dalam keadaan kita menonton televisyen rancangan yang kita sukai, kita perlahankan TV semata-mata untuk menghormati azan. Bila melakukan azan, kita kuatkan kembali volumenya, suaranya, dan kita terus melihat rancangan tersebut. Dan dalam keadaan itu saudara sekalian, persoalannya, adakah kita ini hamba Allah? Ataupun dalam keadaan tersebut kita hamba hiburan ataupun hamba televisyen? Ataupun dalam keadaan kita bersukan, sedang hadirin sekalian, tiba-tiba kita mendengar laungan azan, adakah kita berhenti tadi nak menggambarkan kita ini hamba Allah ataupun hamba sukan? Ataupun sekiranya pada hari ini kita berniaga, kita ada perniagaan, kita ada kedai, bila laungan azan, contohnya dalam waktu maghrib, waktu itulah ramai pengunjung untuk membeli barang di kedai kita, adakah kita mengutamakan hamba Allah ataupun hamba perniagaan kita? Inilah sedang hadirin yang dirahmati Allah. Saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, dalam keadaan untuk mencapai abid, mereka yang dikatakan ahli ibadah, beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ikhlas sebenar-benar kepada Allah. Contohnya saudara sekalian, di Palestin, di sana adanya Masjid Al-Aqsa yang kita tahu, dan Masjid Al-Aqsa ini terletak di dalam kawasan jajahan Israel. Dan bagaimana yang menyedihkan saudara sekalian, sekiranya orang-orang Islam Palestin ini tadi ingin solat berjamaah di Masjid Al-Aqsa, mereka yang hanya boleh melaksanakan solat di sana mereka yang berumur 5 tahun ke atas. Bermaksud yang tidak ada kudrat, bermaksud dalam keadaan mereka ini lemah. Dan yang kedua, dalam keadaan mereka ini meletakkan dalam keadaan bilangan yang sedikit. Dan di hadapan Masjid Al-Aqsa ini tuan-tuan, mereka meletakkan paling kurang 2 buah kereta kebal sebagai persediaan. Dan di keliling masjid ini sedang hadirin yang dirahmati Allah, tentera Israel ini meletakkan tentera-tenteranya dengan senjata dan sebagainya. Tetapi saudara hadirin sekalian,
Bagaimana pemuda-pemuda dalam keadaan berumur 5 tahun ke 50 tahun ke bawah, dalam keadaan mereka ini semangat yang berluap-luap, dalam keadaan ingin bersolat berjamaah di Masjid Al-Aqsa. Mereka menentang, mereka tidak takut dengan undang-undang yang dilaksanakan oleh Israel ini, saudara sekalian. Semata-mata kerana mereka tidak takut dengan musuh-musuh Islam yaitu Israel ini, tapi mereka takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara yang dirahmati Allah, setelah saya bukan khusus bagi diri saya dan kepada saudara-saudara sekalian, mana kita memerhatikan masjid-masjid kita, surau-surau kita di taman-taman. Adakah di sana adanya kereta kebal yang tunggu menunggu kita? Adakah di sana tentera-tentera yang mengugut kita untuk bersolat berjamaah di masjid ataupun surau? Adakah di sana dalam keadaan mungkin kita terbunuh dalam keadaan untuk berjamaah di masjid ataupun surau, tuan-tuan? Inilah persoalan dalam keadaan pada hari ini. Sekiranya terlalu nikmat yang cukup banyak yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita, dalam keadaan akhirnya kita terlupa kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita terlupa dalam keadaan hari ini, saudara sekalian, sebenarnya kita ini semuanya hamba Allah. Dan terkadang dalam keadaan yang lebih menjadikan kita lebih takut dengan manusia, seolah-olah ini kita ini hamba manusia. Inilah saudara sidang jemaat yang dirahmati Allah. Marilah mudah-mudahan dalam keadaan pada hari ini dan khutbah kita pada hari sedikit sebanyak, kita mengenal yang dikatakan arti bersyukur kepada Allah. Kita mengenal yang dikatakan ikhlas beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tahu dalam keadaan bagaimana untuk mencapai yang dikatakan abid, mereka yang benar-benar dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan pastinya kita mengharapkan kebahagiaan kita di dunia dan di akhirat. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'imin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Saudara sidang jemaah sekalian, sekali lagi setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan kepada sidang jemaah yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana takwa inilah merupakan dalam keadaan yang memberatkan mizan kita dan dalam menentukan sama ada kita masuk syurga Allah ataupun sebaliknya. Saudara sidang jemaah sekalian, bagaimana dalam khutbah kita yang pertama tadi bila membicarakan nikmat-nikmat Allah, Allah Ta'ala menyebut dalam surah Ibrahim ayat yang ke-7, Allah Ta'ala sebut wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan ingatlah tatkala Tuhanmu memaklumkan, memberitahu, sekiranya pada hari ini kita bersyukur di atas segala nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala menyebut la azidannakum, Allah Ta'ala akan menambah nikmat-nikmat kamu. Nikmat ini saudara sekalian, jangan kita sempitkan apabila kita membicarakan rezeki. Rezeki ini bukan sekadar wang ringgit yang kita miliki. Berapa banyak simpanan wang kita dalam bank, dalam LSP dan sebagainya, saham-saham kita, tanah dan sebagainya. Nikmat ini cukup banyak, rezeki ini cukup banyak, tuan-tuan. Kesihatan juga merupakan nikmat. Anak yang baik juga merupakan nikmat. Masa yang lapang juga nikmat. Cuma persoalannya bagaimanakah kita menggunakan nikmat-nikmat ini dalam keadaan untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan insyaAllah mudah-mudahan bila kita bersyukur kepada Allah, Allah akan menambahkan, melimpah ruahkan nikmat-nikmat kepada kita. Dan untuk makluman saudara sekalian, insyaAllah bermula pada Jumaat ini di masjid ini dan setiap hari Jumaat insyaAllah sehinggalah bulan Ramadan, kita telah meletakkan beberapa tabung
yang untuk persediaan ataupun perbelanjaan kita untuk menjadikan juadah berbuka puasa dalam bulan Ramadan pada tahun ini. Dan alhamdulillah pada tahun lepas kita telah berjaya lebih kurang dalam kita mengumpul lebih kurang jumlahnya RM12,000, di mana setiap hari kita membelanjakan lebih kurang RM400 untuk 80 orang makan. Dan insyaAllah pada bulan ini ataupun Ramadan kali ini kita cuba untuk menjadikan juadah lebih kurang untuk 100 orang. Dan insyaAllah dalam satu hari kita akan berbelanja lebih kurang RM500. Dan insyaAllah mudah-mudahan saudara sedang Jumat yang dirahmati Allah, dengan nikmat yang Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita, cubalah kita sedikit sebanyak untuk menjadi hamba Allah, bukan hamba yang dikatakan hamba duitan, tetapi biarlah dalam keadaan untuk mencapai redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan sedikit rezeki yang kita bagi, Allah Ta'ala akan memberi ataupun melimpah ruahkan rezeki dan keberkatan dalam hidup kita di dunia dan di akhirat. Wa'alamu anna Allah Subhanahu wa Ta'ala amarakum bi amrin bada'a bi nafsihi wa sanna bi malaikati musabbihati bi kursi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ajil rahmatan salatina al kiram wa ulati muslimin al idham alladhina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun, wa khususan ala sri paduka baginda yang di-Pertuan Agung Tuanku Al-Mu'tasim Billah Muhammadin, Tuanku Al-Haji Abdul Muazzam Syahid Anwar Musyukdan Badisha. Allahumma ij'al Badiziyah wa sa'ir biladil muslimin tayyibatan aminatan mutma'innatan rakhiyah. Allahumma a'izal Islam wal muslimin wal mujahidin fi kulli makan. Allahumma sul ikhwanana fi kulli makan wa khususan fi Palestin, fi Syria, fi Mesir, fi Iraq, Afghanistan, Yaman wa fi kulli makan wa zaman, warfa' anhum qahta wal bala wal harba wal i'tidal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yazkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi wa la tadhkurullaha akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.